Fel dysgwr o'r iaith, dwi'n credu bod mae fe'n mor bwysig I cadw yn y busnes. I'm learning. I haven't done a lot of Welsh in school, but we try as much as possible to promote the Welsh language. We've been working with the Welsh Language Commission, and it's something that we are really mindful of during the recruitment process as well. Dwi'n meddwl bod cael sgiliau Cymraeg wedi helpu yn fy swydd. Sa'n credu byddwn ni'n gallu bod yn y swydd yma heb bod fi'n gallu siarad Cymraeg, achos un o'r prif bethau fi'n neud yw cyfathrebu. Fi'n credu mae'n bwysig bod ni yn defnyddio'r Cymraeg ar gyfer pobl lleol, ond hefyd fi'n credu mae pobl sy'n dod mai aros yn licio gweld bod ni'n defnyddio'r iaith, a fi'n credu mae fe'n ddiddorol iddyn nhw cael gweld bod ni yn dal I ddefnyddio fe. Wel ydy, mae fe'n neis I weld pobl sy'n dod mewn siarad Cymraeg a maen nhw'n licio bod rhywun yn gallu siarad Cymraeg iddyn nhw. Mae'r iaith Gymraeg yn ganolbwynt i'r gwersyll ac hefyd i'r urdd. Mae pawb sy'n gweithio ar mudiad yn siarad Cymraeg. Dyn ni'n cael staff sy'n dechrau fan hyn ddim yn hyderus yn siarad yr iaith, ond wrth I trochi nhw, wrth I arwain nhw, mae syndod pa mor gyffyrddus a pa mor gyflym maen nhw'n dod I ddefnyddio'r Gymraeg yn ei sgyrsiau dyddio. Pryd mae pobl yn dylunio yn siarad Cymraeg, ni'n teimlo'n rhan o'r cymuned. Yn sicr, yn yr ardal hyn, fi'n credu bod e'n un o'r ffactorau sydd wedi denu pobl I weithio at dyluniaeth, bod nhw'n gallu siarad Cymraeg yn y swyddfa. Mae grŵp o ni yn Llandysul fan hyn yn siarad Cymraeg fel rhan o'r rôl ni yn gwaith. So, mae dyluniaeth yn cynnig na a mae fe'n cefnogi na. Ni'n rhoi gwersi Cymraeg hefyd I bobl sy'n moyn dysgu'r Gymraeg. So ni'n gefnogol iawn o defnyddio'r Gymraeg yna. Bendant yr ardal I ni'n gweithio, mae defnyddio'r Gymraeg yn bwysig ofnadw. Mae sy'n ni'n gweithio'n gweud 90% o cwmffariad ni gyd yn siarad Cymraeg. A chi yn bendant yn teimlo bod cwmffariad Gymraeg na mwy cysurus, ond pan maen nhw'n ffindio rhywun sydd yn gallu siarad yn iaith nhw, maen nhw fesyn nhw'n teimlo bod nhw'n wedi cael beth maen nhw'n moyn os o'r gwaith ar hyn.